Evet arkadaşlar, gene çok ince ama benim için de çok heyecan verici psikoloji bölümünün ikinci aşamasına geldik. Birinci aşamada neyden bahsettim sizlere? Bu arada söyleyeyim, hepinize gerçekten canı gönülden teşekkür ediyorum. Çok olumlu, çok pozitif. Yani enteresandır. Hani bir tane de negatif bir şey gelmedi arkadaşlar. Bu beni acayip sevindiriyor. Herkes aksine çok destek oldu. Usta ne olur devam et. Çok büyük açığı tamamlamış oluyorsun. Bu zamana kadar böyle bir şey yapılmadı. Sana çok teşekkür ediyoruz. Bu da zaten istediğim bir şey ya. Zaten psikoloji bölümüne başlarken ne demiştim size? Bu beni besliyor arkadaşlar. Hani bunu egomdan konuştuğumu zannetmeyin. Anlayacaksınız. Şöyle bir empati yapın. Deyin ki bu adam ne istiyor? Bu adamın amacı ne? YouTube'dan yoksa milyoner olmak mı? Değil ya. Niye biliyor musunuz? Şu taşın altına içinizden birisi el atsın, gerçekten şu alnından öpeceğim. Sadece ben şu Murat'ın kendi gücüyle bu taşın altına elini atma çabasından başka bir şey değil arkadaşlar. Çünkü yok. Ve bütün bilardocuların çoğu hasta. Nereden hasta biliyor musunuz? Buradan hasta. Adamda dünya sonu yeterlilik var ama icraat yok. Adam sıçrayamıyor çünkü mentali çözemiyor. Şimdi sen çözdün mü? Vallahi çabalamaya çalışıyorum. Yani yolun başındayım hala gibi görüyorum kendimi ama çok birikmişlik var ya. Kusmam lazım artık bunu bir şekilde. Yani ancak bu ortamdan kusabilirim. Başka nereden yapacağım? Şimdi ikinci bölüm. Benim asıl anlatmak istediğim, çünkü herkesi içine alan o şampiyon kafası arkadaşlar. Şampiyon kafasına geldik. Neden biliyor musunuz? Artık 1 ile 1.400'e geldiniz. Kendinize öz eleştiri yaptınız. Ne dediniz biliyor musunuz? Bakın, kimse kimseyi kandıramaz ya. Şu anda beni izleyenler de, yani hepiniz çok zeki insanlarsınız. Kim şampiyon olacağını bilir. Ya da kimde yeterlilik var hisseder. Yani bir laflar vardı eskiden, atalar söylüyordu. Derdi ki koşan at kendini belli eder. Yani hangi atın koşacağı belli olur bakın. Mesela ben size şu anda koşacak bir atı söyleyeyim mi? Burak Haşhaş. Bakın bu at koşar. Ne oldu şimdi? Ben bir maden mi buldum, bir elmas mı buldum? Hayır, görünüyor yani. Bu at koşar. Şimdi şampiyon, oraya geldiniz, dediniz ki benden şampiyon olur. Tamam, artık bundan sonraki bütün anlatımlarım, orada bir anlaşalım. Bundan sonraki bütün anlatımlarım işte burası. Benden şampiyon olan diyen adamları benimseyen bir şey. 0.700'deki adam da bunu diyebilir. Benden şampiyon olur. Uzun bir yolculuk ama olur. Başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu bir yol ayrımı. Bu bir yol ayrımındaki seçim, size söyleyeyim mi? Bundan sonraki hayatınızı şekillendirecek ve sizin hayatınızı yönlendirecek yapacağınız seçimle alakalı. İşte bu yol ayrımında mesela ben neyi seçtim biliyor musunuz? Çünkü insan, hani kendimden bahsetmek amaçlı söylemiyorum. Sadece anlayın diye. Ben neyi seçtim biliyor musunuz? Ben o 1 ile 1.400 arasını seçtim. Çünkü öyle bir yol ayrımı ki arkadaşlar, ya orada aileyi seçeceksiniz ya hatta bilardoyu seçeceksiniz. Beni yanlış anlamayın sakın. Aileyle bilardo yürür mü usta? Yürür. İstisnalar var mı? Vardır. Çünkü şampiyonu anlatırken inanamayacaksınız. Bir şampiyon nasıl olur? Beni çok seven bir hanımım. Benim de çok sevdiğim bir hanımım var. 3 tane de çocuğum var. Huzurlu, mutlu bir hayat yaşıyorum şu anda. Evet, bu benim seçimim. Şu anda da ne yapıyorum? Evet, Almanya liglerinde oynuyorum. Hollanda liglerinde oynuyorum. Senenin neredeyse baksanız 40 haftası bilardo oynuyorum. Tamam. Bu beni mutlu ediyor. Ne yapacaksın? Çünkü her nimetin şükrü kendi cinsindendir arkadaşlar. Bakın, buraya böyle kulak takın. Kulağınıza küpe, kulak takmayın. Küpe takın. Her nimetin şükrü kendi cinsindendir. Nasıl? Şimdi eğer sende bilgi varsa artık bu bilgiyle şükrünü ödemelisin. Eğer çok zenginsen o parayla şükrünü ödemelisin. Çok güçlüysen
gücünle ödemelisin, zekayla vesaire. Bu gider. Şimdi bendeki bu birikimi sadece amacım Şükrü'nü ödemek. Bu yol ayrımına geldiniz. Şimdi bundan sonra kardeşler artık bir şampiyona ne lazım? Sıralıyorum. Bu sırtına hangi silahları aldığında yani 20-30 yıl süreyi inanın buna abartmıyorum 5 yıla nasıl indirebilir? 5 yıla. Nasıl indirebilir anlatacağım. Evet başlıyoruz. Evet başlıyoruz dedim. Başlıyoruz dedim. Bilardo'nun şampiyon kafası bölümünü 3 bölümde anlatacağım size. 3 bölümde ve şaşırıp kalacaksınız. Neden biliyor musunuz? Tam nokta atışı. Birinci bölüm. Birinci bölüm bedensel. İkinci bölüm ruhsal. Üçüncü bölümde sosyal arkadaşlar. Diyeceksin ki usta sen kafayı yemişsin ya. Değil. Bakın şimdi. Birinci bölümü anlatıyorum. Ne dedik? Bedensel değil mi? Bir şampiyon bedensel bölümde alması gereken silahlar neler? 1. Kalp çarpıntısı. Kalp çarpıntısı diyorum değil mi? Şimdi anlatıyorum. Evet arkadaşlar birinci adım kalp çarpıntısı. Her bilardocuda var mı? Var. Genellikle maç öncesi, büyük maçlar öncesi. Ben bakıyorum antrenmanlarda kalp atışlarım öyle değil ama maçın kalitesine ve büyüklüğüne, oynadığınız ortama göre bu çarpıntı değişiyor. Strese dayalı çarpıntı var. O anki maçın stresine dayalı bir durum söz konusu olabilir. Maçın stresine göre kalp çarpıntınız olabilir. Panik atağınız varsa kalp çarpıntınız olabilir. Kondisyon yetersizliğiniz varsa kalp çarpıntınız olabilir. Kaygınız varsa kalp çarpıntınız olabilir. Eğer kalp çarpıntınız, bütün idrar testinizi yaptırdınız, kan testinizi yaptırdınız, zaten bunların benim sayacaklarımın hepsi onlar çıkıyor sonuçlarda. Doktorunuz size bunu söyleyecektir. Eğer sizin anormal dışı bir kalp çarpıntınız varsa bunda kesinlikle bir önlem almanız gerekir. Doktorunuz tarafından bakılıp ona göre artık ne yapılması, hangi adımlarda gidilmesi gerekiyorsa gitmeniz gerekir. Neden biliyor musunuz? Mesela bende goiter var. Hashimoto denen bir bölümü var goiter'ın. Şimdi ancak yaşayan bilir, yaşamayan bilemez. Goiter hastalığına yani bu Hashimoto denen hastalık bana geldikten sonra size bir şey söyleyeyim mi? Kalp çarpıntım arttı. Ve bazen kontrol edemediğim bölümlerde attığında arka koluma yansıdığını hissediyorum. Çünkü kas kasılması yapıyor bende. Şimdi ne yaptım bu sefer? İlaçlarımızı ona göre konuştum doktorumla. İlaçlarımı ayarlamaya çalışıyorum. İşte benim verdiğim örnek bu. İlk önce sizin gidip bir idrar testi ve bir kan testi yaptırıp sizin bu yola çıkmadan artık bu işe kesin olarak odaklanmanız, fokuslanmanız gerekiyor. Yani ne yapmanız gerekiyor? Bir doktora gidin arkadaşlar. İlk önce kalp çarpıntınıza bir baktırın. İkincisi, bilardocuların mesela en çok sıkıntısı nedir? Hiç merak ediyorlar mı arkadaşlar? Neden eldiven kullanıyoruz? Bazıları var mesela antrenmanlarda eldiven kullanmıyor. Ama ondan sonra bakıyor maçlarda eldiven kullanıyor. Niye biliyor musunuz? Adamın heyecandan dolayı, aşırı heyecandan dolayı elleri terliyor. Şu evin avuç içi terliyor. Bu parmakların içinden bu ıstakayı şuradan kaymıyor. Çünkü bu varyeli yaptığında bu ıstaka rahat gitmiyor. O yüzden eldiven takıyor. Dersiniz ki bana, diyebilirsiniz yani, özür dilerim. Usta el terlemesi normal. El terlemesi normal, zaten normalde bir şey demiyorum. Aşırı terlemeniz varsa ben bunu biliyorum. Doktorunuza gidip ona da önlem aldırın. Çünkü bunlar size hep çölme takacak şeyler. Bilardo'da eliniz terlediğinde onun da çok büyük yan etkileri var. Bilardo oyununda konsantre olmanıza. O yüzden gidin bir el terlemenize de baktırın. Üçüncüsü kas kasılması. Kas kasılması kaygı ve heyecanla artan, sakinleşmeyle de biten bir sistem arkadaşlar insanın vücudunda. Heyecandan dolayı kas kasılmanız varsa, yani genellikle panik ataktan kaynaklanan bir şey.
Kaygıdan kaynaklanan bir şey. Eğer varsa, mesela ben şimdi bunu örnekle anlatabilirim. Bilmiyorum, beni şu anda kamera çekiyor da görebiliyor mu? Yani şimdi bakın bizim bu nasıl İngilizceye çevrilecek onu da bilmiyorum ama şey derler bilardocular, ya koluma öküz oturdu. Hemen anlıyorsunuz değil mi? Kola öküz oturmak. Ya nedir ya bu kola öküz oturmak? Evet, bu arka kol sanki tutuyor arkadaşlar. Şu şöyle gitmiyor bakın. Bu arka kola sanki bir ağırlık gelmiş, topa vuramıyorsunuz. Neyse, nedir o biliyor musunuz? İşte kasınız kasılıyor. Bu arka kol kasılıyor. Kas kasılması denen bir şey. Ha, normal midir? Belirli çalışmalarla yenilecek, önüne geçilecek bir şey midir? Evet. Ama aşırısı varsa, bunlara da şu anki teknoloji bakıyor, bunu da ölçtüreceksiniz. Lütfen bunları yazın. Doktorunuza gittiğinizde bunları söylediğinizde sizin önünüze ileride geçecek olan şeyleri önüne geçmiş olursunuz ve bu işi bitirmiş olursunuz. Üçüncüsü de kas kasılması. Evet. Dördüncüsü, böyle gidiyorum ki not alanlar alsın. Almayanlar da sadece dinlesin. Dinlemeyenler de dinlemesin. Dördüncüsü de ne biliyor musunuz? Ne alaka diyeceksiniz? İşte bu. Burnunuzdaki et parçası varsa burnunuzun içinde, onu da aldırmalısınız arkadaşlar. Diyeceksiniz ki ne alakası var? Alakası var. Bakın sniperlara, yani keskin nişancılara. Nedir biliyor musunuz keskin nişancılarda? Açın YouTube'dan videolarınızı dinleyin. Onların videolarını dinleyin. Adamların çalışma sistemi tamamen nefes kontrolüyle alakalı. Size ileriki aşamalarda gideceğiniz yol burnunuzdan derin nefes alıp ağzınızdan verme yöntemidir. Bunun için de oyun içinde burnunuzdan çok iyi nefes almalısınız. Eğer burnunuzda et parçası varsa olmuyor. Bakın, gidip burnunuzda varsa, yani geniz eti mi diyorlar, zannedersem geniz eti. Onu aldırmanız gerekiyor arkadaşlar. Onu öyle bir fry hale getireceksiniz. Yani normal bir insan gibi nefes almanız lazım. Yani beni anladığınızı umuyorum yani bu konuyla hakkında. Mesela boyun fıtığınız varsa, ki ben size söyleyeyim, şimdi geleceğim ben bugün psikolojide ona. Adam günde antrenman yapıyor, bakın hep böyle boyun. Ben bu yolda takılan arkadaşları gördüm, profesyonelleri de gördüm. Bu bir hastalıktır. Ben bununla sadece ortaya koymak, anlatmak için söylüyorum. Eğer boyun fıtığınız varsa onun da önüne geçmelisiniz. Artık size doktorunuz ne diyorsa, spor mu yapın, ne yapmanız istiyorsa bunu da engellemek için elinizden gelmenizi yapmanız. Yani vücudunuzu arkadaşlar yaptırmanız gerekiyor. Yani eğer siz bir şampiyon olacaksınız. İnanın bana böyle. Bakın dünyanın en usta bilardocuları. Ben çoğunu tanıyorum, çoğunla da oynuyorum. Hepsi spor yapıyor. Hepsi spor yapıyor. Kimisi body yapıyor, kimisi yüzmeye gidiyor, kimisi günde 4 saat yürüyor. Kimisi barfings, şınav çekiyor. Sporsuz olmaz. Neden biliyor musunuz? Adam fit olmak zorunda. Ya hiçbir böyle bilardocu gördünüz mü ya? Bana bir söyler misiniz? Şöyle bir bilardocu yani. Yok. Adam iyi olmak zorunda. Hani bunu anlamalısınız arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum, saygılarımı iletiyorum. Bilardo'da daha önce hiç denenmemiş, hiçbir yerde bulamayacağınız yepyeni bir konseptle artık yayındayız. İstikamet, yetenek, armoni, psikoloji, sistem, teknik, bilardoya dair ne varsa profesyonel bilardo oyuncularından yeni başlayanlara tavsiyeler eşliğinde yepyeni bir ufka yelken açtık. Bu yolculuğa hep birlikte beraber çıkıyoruz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenebilir ve çevrenize tavsiye edebilirsiniz.